kanu le pa te hi Catholic an ni a kan ina hian Iswa crossa an khen be lai hi lian pui kan tara Iswa chu pathian fapa ani ti ka shevek to a katan Iswa khan enge ati ka shelawa ama nen inzum na kan nei the karing ngai lo ani kanu le pa hi zungol ve an ni a kanu in mention line zun thlum ave na sa a kapiana tangin ka kal le lam chau he tha a kanu hian kumli kan in min thi sana kapa chon no pui dang anei le wata kanun dan phung a in thlak ta ngala kanu shon chuan min ti du da chana kumli lek kalani chungin in chung ti fai thlengsil min ti tirweka zinga dar thum dar li vela min kai thowa kumnga kan in school kalchan a school ka kaldon chuan in chung ti fel phot angaya ka ti fel lo chuan kanu shon chuan school kal aphal ngai lo ani kapa hi na ni akop awangin ma devin achuaka tlai devin kamut nuwa alo hole a katra namit boiluk po amongai lo ani school kalchu ka zalen na chuna ni awangin in chung ka ti fai veka ka kaltrina min wak na chu alan lo nan ti in korban tlon le korfal de kanu chuan min hak te thina homework ka ti that man ngai lo awangin athiam lo pol ka ni thina ka kutte stofa akanga kanu shon chuan wire ten min vo a ka mai banga deng dot khopin min nam thlu a khatiang kuma khachuan engma kala soi thiam lova katwar top mai ani kapa ne na soilo tur le school ha po soilo turin min wau thina chutiang renga ti du da na hnoya chuan ka thang liana kumsom panga ka ni chuan ma nia zalen dewa na tho tur ka zonga dora ka thokta a ma se ka nu shon chuan ka kal hun le ho hun aron check thlapa hun zalen kan nei thei chuang reng lova skula chuan athiam lo ber pol ka ni renga ma se zirti tu te pon min en liam ve mai ani kanun kha enga tinge khatiang khan a shom big ti in ka in zot fochin kanu shon chu ti lom ka tum gyal po in ka chunga athu nei na hamang thiam leya ka upat de huna ka zalen ve mayang ti be se na ka nei ve thina skula po ka chung tlema mi te in che angin ke in che vi phak ngai lova ka graduate nuwa chuan ka ngai zom masaber ka tonga kanu minti du da zia asia tawangin kanin mungun thengai lova kumli kanin ngai zon chuan fa ka paya mechia ka neta a ka fanu kum ni ani chuan na ka tho san line ka kazan hian min om sak thina ka kazan po chuan kanu shonin minti du da zia asia a ka fanu chu tianga ti ve atum ti asha thiama kema anga ti du da ator ve ka phal lo ani kapa le kanu shon chuan fa pani anneya chumi te chuan inlo man tur hi ama aya I tho nem deu angai fanu ineya in hau taxi atia ka ti theidon lo ti ka shia na dang ka tho bel chuan ka fanu tan hun ka nei lem don sia ti chuan karil ru ka siam ta a dora ka tho pui pasal chen to chu ka chanchin ka shel a ane na om ve mi phal sakta a ka fanu in ka ton ang aron ton ve ka phal lova kanu shon te en kolna a chuan engma ka soi ve ngam boxi lova pathian hi ka aw ngai lova kanun shom na awang hian pathian ka dema pathian hi a ompo kring lo hial thin kapa in chua san meu don chuan ti in ril rumang angin kil khata ka chung trai ta a lalpa tunge ini ka shelo chia I om ti po ka shelova I om ani chuan min puiro he in hi ka chua san do na hole le po ka du to lovani ti in ka chung trai a ti chuan ka fanu nen ka chian nu chu kan va fin ta a kanu shon ero chuan ka pa bula ka fanu pa ne na om dun tur angin min lo soya ma se apoi ka telo ka chian nu chu fel ema ma se kan han om dun rei dewa min ngai zong ta a ma se ma ni an poi ngai zon ka du lo awangin rei lo te kan han in ngai zon nuwa chuan mi pa ka kop san ta a ka chian nu chuan angai thei ta lova anu chapa ashwai luta min veng tareng maya ka chian nu chuan min thu ne le ta der maya ni kha chu a om lo hlanin arum ka cheka doilo mang thin ti ka va mu chuaka ompui reng ka du lova ka chian nu pakhat bula arukin ka fanu nen kanin son le ta a
high school a ka chian kom trin ani a kanin kom na arei to a kan han om don re nu chuan tharau lam thila kut je en ti te mi thi to biak theina doi te kha alo nei chu ni in ka kut zia a ena tangin ka tor na zong zong a ron she thei ngal kha amak ka ti a poisa tle min pek chuan ka chan pui thei che I har sat na hi sut kyan dan ka sha zana ka studio a local ro atia ka vakal ta a card mangin reading atia ka te lai changa ti du da ka ni te haron soi chua ka kanu thi to po mi biak tir thei ma se kanu chu a thi to a ti boy ka du to lo ka ti a card mangin a enjela ma se a top thuta min ti lau thong hle ka thi na tura mu ani ka ringa zo na ka zo theyang chengem atia pathian bible ami kha isha em atia ke chuan shevak nang katia card ka man la hian angel pakhatin inti topa pathian in nangma kha bia ka du atia ti in men shela doi thiam inisia engtin nge pathian chui shiat katia a tho thota local ro atia lau thong de win ka zuya parda akewa mi paruk chhuata chei lai min entira bible pathian chu ka shalu to kalom ka thil ti la hi ka shebok atia pathian chuan biak chi adua irem ti nge rem ti lo soi phodro atia idu thanna pathianin angak atia kangai to boy ta hleya enge soya du le katia ka chanu chuan amanga izya che shil che adu atia chumi ka sha chuan ka trapta a ani theilo min mangai ni se kanon hi tikhopiana shi omlowang katia ka chanu chuan pathian chuan idu thanna a alam I hoi chuan tranpui che adua ma se idu si lova atia asoi dik chia pathian hi ka ho em ani pathian chuan ama I pan don nge tuna kan doi man tur hi kan chhun zum don thlang turin ati che min ti a pathian ka huat awangin min mangai ni se kanu min lak sak wat lawang ka ti a pathian ain kan thil ti lai chhun zum chu ka thlang ta zoka ti chuan kan chhun zum theita a kan ti zo chuan ka e tur doi lam thil le ti tur min pe a chumi ati ka e zo chuan kanun thak thleng tur angin min shil a athat karen awangin ka zom thale maya anu reilo te a ka chianu ka va fin tak chuan ka poisa zong zong min ruk sakti ka chuak ta a ti chuan chua san ka tum le ta a high school a ka kom chen thau ne na ka fanu nen chuan kan om le ta a ti chuan ka va in son na ka chianu chu doi thiam ve thau lo ni le a kan om dun le a ni khachu ka chianu Christian thadeu hian anbiak ina inkhom turin minron soma ma se ka du lova pathian hi omlo ka huani katia baka doilama kaloin nam noi to awangin inkhom chu ka chak vak lova ka roommate thar doi thiam ve tho laka chuan thil thar ka zir chau maya bek ina ka kaldon chuan ka doi thil zong zong hi ka pai photang katia catholic ho bek ina ka vakala ka doi thil zong zong chu ka va pai ta a ti chuan lalpa ka du chia ma se engtia ti tur nge ka shelo ka ti a ka ho le ta a ka thlen chuan ka thian nu chu ka phone a tuna chuan biakina ka kalve the ta e ka ti a biak in kan kala thu soite kan ngai thak chuan iswa chu ka chandam tuwa pom ve ka du ta a somna pastor in siama chuan ka ding ve a in ka ho chuan doi thil vel chu ka ti chhun zum lova ma se ka nun chu a cho choroi ta hle maya ka na te ka chana ka nun chu atlan yam ta zela poisa ka nei si lova ka chianu khan minron phone a inkhom le ila aron ti a ka inkhom vele ta nungzang na kumli vel kalau nei to chu somna an siama ka din lai chuan a lodam ta dai maya iswa thlanga somna ka chan khan enge morit deuh tlata hok anghian ka shia a inkhom chu anuam ka ti in ka inkhom jing ta tel tela thlariat nuwa baptisma ka changta a baptisma ka chanma po in pathian chu ka faka ka zai vak thina baptisma ka han chan zo khan ka shokhi no tu om ang mai hian ka shia ka tho tha theilova ka shok chu ka kutin ka inrek ta vaka pastor chu local vata doya mang thin ani mo minti ngala
Pathian ka han fakchia kha tharau sol ho khan anrem tilo ani ang min boy pui ta a ka in puan nge ngai ta doilama ka in nam noi thu ka puang ta a ka ko chunga ram hoi chumin no chwa saka kema a swal kul puyam zong ka puanga pornography puitling film blue film en ka addict a chuchon masturbation ti sachak na mani in shik thak na min addictir li a chung zong chu pathian ma ka puanga ngai dam ka dila tum khat na ka film thai mai lova ka in khoma piang in chan chwa na min neya pathian chuan min mangai hle ani ti ka sha chau zela voi khat na ka film kim theilawa ti chuan engia chan kan zota kan tong traya pathian chuan ngai dam tur ka nga thu min sha tira amma sabera chuan kanu shon ka ngai dam mangaya ahar sa hle mai ka thil ti tura chuan chu aya har sa chu a om kher lawang aman min tin a ema engtin nge ngai dam ka di la ngayang te in pathian ka zota pathian chuan kha wang khan I thin rim chun ringa swal kul pui ani thin rim na kha itan chuan ngai dam dilin ichia fai vek angai menti a thin rim na satak ka nei tir thin awangin ka no shon chu ngai dam ka di la ngai ta a ka bengai lova ka hlawa in ka chwa san to a ma se atul tlat ani chuan ka ti ang ma se lalpa min ti sakla min puyang che ka ti a anwa chuan ka vakala anlo om veka chauka kanu shon nen chau kan om lai chuan Christiana I in pe ti mi in min shila atia ke chuan engtin nge isha ta ka ti a kanu shon chuan engkim ichunga ka ti zong a khan ngai dam dil che ka du'a min ngai dam theya ngem atia ke chuan ni lo pathian in ka huat em che wangin ngai dam dil tur che in min ti zo ka sin ka ti a kan tram dun ta a kanin kwa ta vunga ngai dam na zara dam na chu kan chang ta a swaldeu angin ka mutalo ani anua kapapo chandam na changin Christian alo ni veta a kapapo swalaka azalen ve angaya ti na hun kan nei vele ta hlawa kapapo ngai dam na mangin chan chwa le chwa zalen ani veta a kapa chuan kamumanga kafanu hian tinge min mangai lo ti in ka zota pathian chuan jina imu kha adanglam to alom min ti a an ina le turin min soma ti chuan ka fanunen kan le ta ani kanu kha kema anga ti du da vetrin ania kapapo ania kapipo ania he ti du da na kumli atanga ka to hi thla tu te atanga an che tharau in thla chon zel ania pathian chan puina ti top ani lo chuan ka fanu in atwar vele don sia thla tu te solna awanga thu pachoin pathian ne na min ti top sak turin ka ngen ta a